El teléfono vibró en la oscuridad de mi habitación. Un zumbido insistente que rompió el silencio como un trueno lejano sobre el Guadalquivir. Clara. No puedes irte así. Vuelve. Por Dios. Vuelve. Decía el mensaje de Natalia. Pero era demasiado tarde, yo ya había cruzado la frontera de la ciudad, dejando atrás Córdoba y su laberinto de patios floridos. Con el corazón hecho trizas en el asiento del autobús. En ese instante, mientras las luces de la estación se desvanecían en el retrovisor, supe que el amor que había enterrado durante años acababa de exhalar su último aliento. O tal vez, solo tal vez, de renacer en las cenizas de mi huida. Corrí bajo la lluvia torrencial de aquella noche de otoño. Mis zapatillas chapoteando en los charcos de la calle Cruz del Potro, donde las sombras de los viejos olivos se estiraban como dedos acusadores. Natalia me había visto. Allí, en la taberna abarrotada, riendo con un desconocido. Y su mirada, esa mirada que una vez me había prometido el mundo, ahora era un muro de hielo. Cortante y definitivo. No eres nada para mí. Había susurrado antes de girarse, dejando que el humo de los cigarros y el eco de las guitarras flamencas ahogaran mis súplicas. Y en ese preciso segundo, mientras el agua me empapaba hasta los huesos, juré que desaparecería para siempre. Que Córdoba, con sus secretos y sus cruces ardientes, se tragaría mi existencia sin dejar rastro. Me llamo Clara. Y esta es la historia de cómo el amor, ese fuego andaluz que quema lento y devora todo, me arrastró al abismo y me trajo de vuelta. No por piedad, sino por la furia de un corazón que se niega a olvidar. Nací en el corazón de Córdoba, en un barrio humilde cerca de la Judería, donde las paredes encaladas guardan ecos de moriscos y cristianos, de amores prohibidos y venganzas silenciadas. Mi madre, una costurera viuda con manos callosas y ojos que brillaban como los azulejos de la mezquita, me crió con cuentos de Doña Urraca y las damas de la Reconquista. Mujeres fuertes que desafiaban reyes por un roce de pasión. El amor no pide permiso. Hija, me decía mientras hilvanaba vestidos para las fiestas de la feria. Pero yo, con mis 16 años y un corazón demasiado grande para mi pecho delgado, no entendía aún cuán cara se paga esa verdad. Natalia entró en mi vida como un vendaval de jazmín en mayo, cuando el azahar perfuma las calles empedradas y las muchachas bailan sevillanas en los patios. Tenía 19. 3 años más que yo. Y era la hija de don Fernando, el terrateniente que poseía viñedos en las colinas de Montilla. Alta, con esa gracia felina de las andaluzas puras. Su cabello negro caía en cascadas sobre hombros que parecían esculpidos por Velázquez. Sus ojos, oscuros como el interior de una bodega, me atraparon el primer día que la vi en la plaza de las Tendillas, repartiendo folletos para la procesión de la Virgen de los Reyes. Yo era solo una chica torpe, con mi falda vaquera raída y mi mochila llena de libros de Lorca. Pero ella me miró como si yo fuera el verso perdido de un cantejondo. ¿Quieres unirte a la hermandad? Necesitamos voces como la tuya, me dijo. Y su sonrisa, ay. Esa sonrisa que iluminaba las alcaicerías más sombrías, me dejó sin aliento. Así empezó todo, tardes robadas en el Alcázar, donde nos sentábamos junto a los naranjos y hablábamos de poetas malditos, de Federico y su sangre gitana, de cómo el amor en Andalucía siempre termina en puñalada o en redención. Ella me confesó sus sueños, escapar de la sombra de su padre, que la quería casada con un primo de Sevilla para asegurar la sangre. Y yo le hablé de mi madre, de cómo cosía sueños ajenos mientras el mío se deshilachaba en la pobreza. Nuestras manos se rozaron por primera vez bajo la luna llena de San Juan.
Y el mundo se detuvo, sus labios suaves como pétalos de rosa de Damasco encontraron los míos en un beso que sabía a vino de Montilla y a promesas eternas. Pero Córdoba no es una ciudad para amores libres. Es un tapiz de cruces y alfombras de Semana Santa donde las vírgenes lloran lágrimas de cera y los hombres juran lealtades que rompen almas. Don Fernando descubrió nuestro secreto una noche de Corpus Christi, cuando nos encontró en el jardín de la casa solariega, con las enredaderas de bugambilla como testigos mudos. Su furia fue un torbellino, azotes verbales que laceraron el orgullo de Natalia. Amenazas de desheredarla si no cortaba esa abominación. Eres una vergüenza para la familia. Para la tierra que te vio nacer. Rugió. Y ella, con los ojos bajos y las manos temblorosas, me juró que lo arreglaría. Que hablaría con él. Que nuestro amor era más fuerte que las cadenas de la tradición. Semanas después, el silencio cayó como una losa. Natalia dejó de responder mis mensajes, de aparecer en nuestras plazas secretas. La vi en la distancia, en la feria del caballo, bailando con un pretendiente de Jaén, su saeta roja ondeando como una bandera de rendición. Intenté confrontarla en la taberna El Caballo Rojo, donde los sabores del salmorejo y el flamenquín se mezclan con lamentos de guitarra. Pero ella me esquivó con una frialdad que heló mi sangre andaluza. Clara, esto no puede ser. Mi padre. La familia. Es demasiado. Sus palabras fueron dagas. Y yo, herida en lo más hondo, me retiré a mi cuarto, donde las paredes absorbieron mis sollozos como las piedras calientes del puente romano absorben el sol del mediodía. Los años siguientes fueron un exilio interno. Terminé la universidad en Granada, estudiando literatura. Pero mi corazón se quedó clavado en Córdoba, en los patios de la Alcazaba donde Natalia y yo habíamos susurrado juramentos. Volví por las fiestas, por mi madre que enflaquecía cosiendo hasta el amanecer. Y cada vez la veía, casada con ese primo insulso, pariendo un hijo que llevaba el apellido de los Viñedos, sonriendo en las procesiones como si el mundo no le hubiera arrancado el alma. Me ignoraba en las calles. Un fantasma en mi propia ciudad. Y yo, para sobrevivir, me construí una armadura de indiferencia, citas fugaces con mujeres de Madrid que no olían a azahar. Trabajos precarios en librerías donde vendía ediciones de Góngora a turistas despistados. Pero el rencor crece como hiedra en las ruinas romanas. Una noche, en la verbena de San Rafael, la vi besando a una extranjera de ojos azules, con acento francés que chirriaba en el aire cargado de pólvora de los fuegos artificiales. El mundo se me vino encima. ¿Tanto valgo? ¿Natalia? ¿Un capricho para cuando tu marido ronca? Le espeté en un arrebato. Y ella, pálida bajo las luces parpadeantes, solo murmuró: vete. Clara, no compliques las cosas. Esa noche, empaqué una maleta con lo esencial, mi pasaporte, los poemas de Lorca garabateados en servilletas, y una foto nuestra de adolescentes, arrugada como mi orgullo. Dejé una nota para mi madre: necesito aire. Volveré, y tomé el primer tren a Lisboa, cruzando la frontera como quien huye de un incendio. El viaje fue un borrón de lágrimas y reproches internos. ¿Por qué la amaba aún? ¿Por qué su traición me dolía más que la daga de un bandolero en las sierras? En Portugal, me perdí en las calles empedradas de Alfama, trabajando en un café donde el fado lamía mis heridas como un gato callejero. Pero Córdoba me perseguía, en los sueños. Veía su silueta en la mezquita, orando por un perdón que nunca pedí. 3 meses después,
El accidente llegó como un designio cruel del destino. Una tormenta en el Atlántico. Un autobús derrapando en la costa gallega, estaba de regreso. Atraída por la enfermedad de mi madre. Esa llamada ineludible de la tierra natal. Desperté en un hospital de Santiago. Con fracturas y amnesia parcial. Mi identidad reducida a un bolso con una foto de Natalia y yo. Tomada en el puente romano. Las noticias corrieron como el viento de levante, mujer desaparecida en accidente. Posible conexión con Córdoba. Mi madre. Alertada por un policía compasivo. Movilizó a la ciudad. Pero fue Natalia quien luchó. La vi en los periódicos locales. Su rostro demacrado en las portadas de Diario Córdoba. Organizando búsquedas en las riberas del Guadalquivir. Colgando carteles con mi foto en las alcaicerías. ¿Por qué ahora? Me pregunté desde mi cama de hospital. Rodeada de tubos y el olor a desinfectante que ahogaba el perfume de las flores que mi madre traía cada día. Cuando por fin regresé a Córdoba. Envuelta en una manta que olía a eucalipto del hospital y con muletas que crujían en el empedrado de la calle Judíos. La ciudad me recibió con un abrazo asfixiante de compasión y chismes. Mi madre. Con sus ojos hundidos por noches en vela. Me acunó como a una niña. Susurrando oraciones a la Virgen de la Salud, mientras me servía un plato de gazpacho fresco. Ese elixir frío que cura todo en Andalucía menos el alma rota. Hija. El Señor te ha devuelto. Pero Natalia. ¡Ay! Natalia ha enloquecido buscándote. Sus palabras cayeron como gotas de lluvia en el patio de geranios. Y yo. Con el cuerpo aún débil y la mente nublada por los analgésicos. Solo pude asentir. Tragándome el nudo de ira y anhelo que me ahogaba. Natalia apareció esa misma tarde. Irrumpiendo en la casa como un toro en la plaza de toros. Con el cabello revuelto y un ramo de azahar marchito en las manos. Había engordado un poco. Las curvas de la maternidad suavizando su silueta felina. Pero sus ojos, oh Dios. Esos ojos, ardían con una desesperación que me dejó sin aliento. Clara. Murmuró. Cayendo de rodillas junto a mi mecedora. Perdóname. Cuando te fuiste. Creí que era lo mejor. Pero verte en esa foto del hospital. Fue como si me arrancaran el corazón con las manos. Lágrimas surcaban su rostro. Dejando surcos en el polvo del camino que traía de las colinas. Y por un instante. Quise odiarla menos. Perdonarla en ese patio donde las bugambillas trepaban indiferentes. Pero el perdón no es un río que fluya fácil en tierras de olivos retorcidos. Le conté todo, las noches en Lisboa oyendo fados que hablaban de traiciones. El accidente que me robó fragmentos de memoria, incluyendo. Irónicamente. El dolor de su boda. Tú me ignoraste. Natalia. Años enteros. Como si yo fuera una mancha en tu linaje puro. Ella sollozó. Aferrándose a mi falda. Y entre hipos confesó su secreto, el matrimonio había sido una farsa desde el principio. Un contrato para apaciguar a don Fernando. Que yacía ahora en una cama de Montilla. Consumido por un cáncer que devoraba sus viñedos y su orgullo. Lo hice por la herencia. Por mi hermana pequeña. Que depende de él. Pero cada noche. Clara. Te soñaba en el Alcázar. Y me odiaba por cobarde. Esa confesión abrió la primera grieta en mi armadura. Pero las heridas supuran lento en Córdoba. Donde las saetas de Semana Santa perforan el pecho sin piedad. Decidí darle una tregua, caminatas cortas por la ribera. Apoyada en su brazo fuerte. Hablando de trivialidades, el nuevo café en la plaza de la Corredera. Las procesiones que se avecinaban. Pero bajo la superficie.
El resentimiento bullía como el guiso de rabo de toro en las cocinas de las tabernas. La vi con su hijo. Un niño de 5 años con rizos negros y ojos curiosos. Y el celos me mordió porque él sí tenía su tiempo. Su ternura. ¿Cuándo yo había sido desterrada? El primer conflicto estalló en la Feria de Mayo. Cuando los patios se abrían como flores al sol y el aire vibraba con el taconeo de las sevillanas. Natalia me invitó a su casa. A la finca de los viñedos. Jurando que sería un reencuentro privado. Solo nosotras dos bajo las parras. Llegué con un vestido blanco de algodón. Evocando nuestras juventudes. Y el corazón latiendo como un tambor de flamenco. Pero allí estaba él, el marido. Ramón. Con su sonrisa de comerciante de vino y una botella de Pedro Ximénez en la mano. Brindando por la amiga perdida, como si yo fuera un episodio olvidado. Clara. Natalia no paraba de hablar de ti durante tu ausencia. Dijo. Y su tono. Ese paternalismo andaluz que oculta veneno. Me erizó la piel. Natalia palideció. Balbuceando excusas sobre una cena familiar improvisada. Pero yo vi la verdad en sus ojos, miedo. Miedo a que Ramón oliera la verdad. A que el escándalo mancillara los viñedos que don Fernando legaría en su lecho de muerte. Esto es una trampa. Le espeté en el huerto. Lejos de las risas del niño y el tintineo de copas. Me usas para llenar el vacío. Pero sigues encadenada a él. Ella negó con vehemencia. Las manos en mi rostro. Sus labios rozando los míos en un beso robado que sabía a mosto y a mentiras. Te amo. Clara. Siempre lo he hecho. Pero si rompo esto ahora. Lo pierdo todo, la finca. A mi hermana. Mi vida aquí. Sus palabras fueron un latigazo. Recordándome por qué huí, el amor en Andalucía es un lujo para los valientes. No para las que cargan cruces ajenas. Huyó esa noche. Dejándome sola con Ramón. Que me sirvió más vino y habló de cosechas como si no notara el vacío en mi pecho. Regresé a casa tambaleante. El gazpacho de mi madre esperando en la mesa como un bálsamo amargo. Hija. El amor no se mendiga. Me dijo ella. Tejiendo una mantilla con hilos que parecían mis nervios expuestos. Pero yo mendigaba. En silencio. En las sombras de la mezquita donde oraba por fuerzas para odiarla de verdad. Los días siguientes fueron un torbellino de cartas no enviadas y paseos solitarios por el Guadalquivir. Donde las aguas verdes susurraban secretos de amores ahogados. Natalia me bombardeaba con mensajes, poemas de Becker adaptados a nuestro dolor. Fotos de los viñedos al amanecer con captions como, esto podría ser nuestro. Yo respondía con frialdad. Pero cada palabra era una grieta, recordaba su risa en las alcaicerías. Cómo me defendía de los bulliciosos vendedores de souvenirs. Cómo planeábamos una vida en Sevilla. Lejos de las garras del patriarcado cordobés. El cáncer de don Fernando aceleró el drama. Una mañana. Natalia me llamó histérica. Ven. Por favor. Está muriendo. Y quiere verte. Dudé. El fantasma de su rechazo acechando. Pero el lazo de la tierra me arrastró a Montilla. A esa hacienda de paredes blancas y patios sombreados por olivos centenarios. Don Fernando yacía en una cama con dosel. Su rostro surcado como corteza de corcho. Los ojos nublados por el morfina. Me miró con desprecio velado. Pero en su debilidad confesó, la arruinaste. Muchacha. La convertiste en lo que no era. Natalia. A su lado. Sollozó. Y en ese momento. Vi la verdad, él no era el villano, era el eco de siglos de machismo andaluz.
De madres que educan hijas para obedecer. De iglesias que bendicen uniones por conveniencia. Padre. Basta. Murmuró ella. Y por primera vez. Su voz fue un trueno. Me tomó la mano delante de él, entrelazando nuestros dedos como en los viejos tiempos. Y juro que el aire se cargó de electricidad. Como antes de una tormenta en las sierras. Don Fernando exhaló su último aliento esa noche, dejando un testamento que dividía la herencia, la mitad para Ramón, la otra para Natalia. Con una cláusula venenosa, divorcio o pérdida de todo. Ella eligió la ruina, firmó los papeles al alba. Con el sol tiñendo de oro las uvas maduras. Y me buscó en la capilla familiar, donde las velas parpadeaban como estrellas caídas. Lo he perdido todo por ti, dijo. Y en sus ojos no había arrepentimiento. Solo una libertad feroz. Nos besamos allí, entre santos de madera y el olor a incienso. Un beso que sellaba pactos y rompía cadenas. Pero la libertad trae sus propios demonios, Ramón. Furioso por la traición, demandó la custodia del niño, alegando influencias inmorales en un juicio que salpicó los periódicos de Córdoba con titulares sensacionalistas: escándalo en viñedos nobles, amor prohibido destruye linaje. El juicio fue un circo romano en la audiencia provincial, con abogados de corbatas prietas y testigos que olían a colonia barata y rencor fermentado. Córdoba entera parecía acechar tras las vidrieras empañadas, murmurando en las colas de las panaderías sobre esa Natalia, que dejó al pobre Ramón por... Bueno, ya sabes. Yo me sentaba en la sala al fondo, invisible como una sombra en la mezquita al mediodía. Pero mi presencia era el veneno que Ramón vertía en cada alegato: mi esposa ha caído en malas compañías. Influenciada por esta amiga, que la alejó de sus deberes. Sus palabras eran puñales envueltos en legalismos. Y cada uno perforaba el alma de Natalia, que subía al estrado con el mentón alto, pero los ojos rojos de noches en vela. Testificó mi madre, con su voz temblorosa pero firme como las raíces de un olivo: Clara es una buena cristiana. Ha sufrido lo suyo. No es ella quien corrompe, sino el miedo el que ciega. Pero el juez, un hombre de bigote canoso y devoción a la cofradía de la Soledad, inclinaba la balanza hacia lo tradicional. El niño, nuestro pequeño puente de rizos, fue el arma más cruel. Lo trajeron al tribunal. Y su llanto, un lamento agudo como un cante por soleá, rompió algo en mí. Natalia se derrumbó en el receso, en un pasillo húmedo que olía a café quemado, aferrándose a mí: si me lo quitan, Clara, no sé qué haré. Es lo único puro que me queda. En ese abrazo, entre ecos de pisadas y el zumbido de fluorescentes, reviví nuestra traición inicial, como ella me había ignorado para proteger este mundo frágil, este linaje de tierra y sangre. Lucha, amor, como luchaste por mí cuando desaparecí. Le susurré. Y por primera vez vi en sus ojos no solo amor, sino rabia, una rabia andaluza, profunda como el Guadalquivir en estiaje. Contrató a una abogada de Sevilla, una mujer de gafas gruesas y argumentos afilados como navajas de Calatrava, que desenterró el secreto más oscuro: Ramón no era el santo que pintaba, tenía deudas en tabernas de Antequera, amantes en las ferias de Lucena, y un historial de golpes que don Fernando había silenciado con oro. El escándalo estalló como petardos en Nochevieja. Los periódicos, ávidos de carnaza, titularon: Viñedos en llamas, marido infiel pierde todo por hipocresía. Córdoba, esa dama chismosa de patios y procesiones. Se dividió,
las beatas de la parroquia de San Pedro renegaban de Natalia, llamándola perdida. Pero en las tabernas de la Guía, las mujeres costureras como mi madre, viñadoras de las colinas, murmuraban apoyo, recordando sus propias cadenas rotas en silencio. Yo, meanwhile, me convertí en su sombra, le llevaba sopa de ajo a la finca, donde ahora vendía uvas a cooperativas para pagar abogados. Y le leía fragmentos de La casa de Bernarda Alba, para recordarle que las prisiones son mentales, no de piedra. Pero los secretos tienen raíces profundas. Y el mío salió a flote en la peor noche posible. Una semana antes del veredicto, Ramón irrumpió en mi casa, ebrio de anís y furia, blandiendo una carpeta amarillenta, cartas mías a Natalia. De aquellos años de silencio, garabateadas en papel de fumar, confesando mi amor con versos torpes. ¿Crees que puedes robarme mi vida, zorra?, rugió. Y su aliento fétido me salpicó el rostro. Mi madre, Dios la bendiga, le plantó cara con una sartén en la mano. Fuera de aquí, o te convierto en chuleta. Pero el daño estaba hecho, las cartas probaban adulterio premeditado. Y Ramón las usó para envenenar el juicio. Natalia me confrontó al día siguiente, en el puente romano, donde el río lamía los pilares como un amante traicionado. Clara, ¿por qué no me dijiste que las guardabas? Ahora parezco la villana, la que jugó con dos mundos. Sus palabras fueron un vendaval. Y yo, herida en mi vulnerabilidad post-accidente, exploté. Tú me ignoraste primero. Años fingiendo que no existía, casándote por tierra mientras yo me desangraba en silencio. ¿Y ahora me culpas? El río parecía rugir con nosotros. Las torres de la mezquita testigos mudos de nuestra tormenta. Ella lloró, golpeando la barandilla con puños que sangraban levemente. Nada grave, solo rasguños que el viento secaba. Y confesó el peor secreto, durante nuestro silencio. Había intentado suicidarse, bebiendo vino envenenado con somníferos en la bodega familiar, salvada solo por el ama de llaves. Esa revelación me dejó helada, como el mistral que barre las alpujarras. La abracé allí, bajo un cielo plomizo que amenazaba lluvia. Y juramos verdad absoluta, no más medias mentiras, no más sombras de tradición. El juicio culminó en un veredicto inesperado, custodia compartida. Con Natalia ganando la finca por la confesión de Ramón bajo juramento, un alivio agridulce, teñido de la amargura de lo que se pierde en la batalla. Con el niño de regreso, la vida se reconfiguró como un mosaico romano, mañanas en la escuela con cuentos de princesas guerreras, tardes en los viñedos donde yo plantaba vides nuevas, simbolizando renacimientos. Pero la reconciliación no es lineal. Noches de dudas asaltaban a Natalia, sueños donde don Fernando la maldecía desde el más allá, y yo la calmaba con infusiones de manzanilla y promesas susurradas al oído. Somos como las damas de las crónicas. Amor, desafiamos al rey por un jardín secreto. El clímax llegó en la Semana Santa, cuando las procesiones convierten Córdoba en un río de nazarenos encapuchados y pasos dorados. Natalia decidió desfilar con la Virgen de la Esperanza. No como penitente, sino como costalera, cargando el trono con otras mujeres. Un acto de desafío público al patriarcado que aún susurraba en las cofradías. Yo la vi desde la multitud, mi corazón latiendo al ritmo de los tambores. Y cuando el paso pasó ante mí, ella se inclinó, rozando mi mejilla con la suya bajo la túnica púrpura. Un gesto que la plaza entera notó y aplaudió con murmullos de aprobación y escándalo. Ese roce fue el catalizador. Al día siguiente, Ramón firmó el divorcio definitivo.
vendiendo su parte de la finca por una miseria y huyendo a Málaga, donde los rumores decían que bebía hasta el olvido en chiringuitos de la Costa del Sol. La libertad llegó. Pero con ella, el peso de las cicatrices. Natalia sufría pesadillas donde el niño la rechazaba por la amiga rara. Y yo, marcada por el accidente, caminaba con una cojera sutil que me recordaba la fragilidad de los cuerpos y los amores. Clara. ¿Y si no soy suficiente? ¿Y si Córdoba nos traga de nuevo? Me preguntaba en las madrugadas, acurrucada en mi regazo mientras el Guadalquivir canturreaba baladas de agua. Le respondía con historias de mi madre, que había cosido su propia viudez en mantillas de encaje, fuerte como las murallas de la Calahorra. El amor andaluz no es frágil. Es como el vino, mejora con el tiempo. Aunque duela la prensa. Juntas transformamos la finca, invité a artistas de Granada a pintar murales en las paredes. Mujeres que contaban sus verdades en óleo y acuarela. Y organizamos catas solidarias para viudas de la vendimia. Un círculo de sororidad que olía a tierra fértil y esperanza. Pero el destino, caprichoso como un torero en la plaza, reservaba un último golpe. Mi madre, esa columna de mi mundo, colapsó una tarde de Corpus Christi. Su corazón cediendo mientras hilvanaba un vestido para la boda que planeábamos, no legal. Pues España aún titubeaba con nosotras. Pero simbólica. En el alcázar con testigos de jazmín y guitarra. La encontré en el taller. La aguja aún en la mano. Un hilo rojo como sangre cordobesa colgando suelto. El funeral fue un luto colectivo, la ciudad, que había chismorreado, ahora lloraba con ella. Procesiones improvisadas en la judería donde mujeres depositaban flores de azahar en su tumba. Natalia y yo nos sostuvimos en esa pérdida, enterrándola junto al río, donde las aguas la llevarían al mar de los olvidos sanadores. Tu madre me salvó. ¿Sabes? Me enseñó a coser sin patrones. A amar sin miedos. Sollozó Natalia. Y en ese entierro, bajo un sol que quemaba como remordimientos, nos prometimos eternidad, un anillo de plata grabado con azahar eterno, intercambiado en secreto en el jardín de la casa. Los meses siguientes fueron de reconstrucción lenta, como restaurar un azulejo roto en la sinagoga. El niño, con su inocencia de ojos grandes, nos llamó las dos mamás un día en el huerto, arrancando una carcajada que rompió el hielo de nuestras dudas. Córdoba, esa madre severa pero generosa, nos acogió de nuevo, invitaciones a cofradías progresistas. Artículos en el día sobre el amor que florece en las viñas. Y tardes en la plaza del Cristo de los Faroles, donde encendíamos velas no por penitencia, sino por gratitud. Hoy miro el puente romano desde nuestra terraza en la finca, con Natalia durmiendo a mi lado. Su respiración rítmica como el Guadalquivir en calma. Me ignoró por años. Sí. Por miedos que eran cadenas de generaciones. Pero cuando desaparecí, en el accidente, en el dolor, luchó por traerme de vuelta. No con oro o tierras, sino con el coraje de quien quema sus naves para remar hacia la orilla. Nuestro amor no es un cuento de hadas sevillano, sino una epopeya cordobesa, llena de puñaladas, lágrimas y redención. Donde las mujeres no esperan príncipes, sino que se coronan reinas en patios de geranios. Y en las noches de luna llena, cuando el azahar susurra promesas. Sé que hemos ganado, no la batalla contra el mundo, sino la guerra interna. Esa que nos hace humanas, frágiles y eternas. Porque en Andalucía, el amor verdadero no muere, se transforma. Como el vino en vinagre y de nuevo en néctar.
dulce y eterno.